Prijatelju moj, kad smo imali 16, imali smo jednu zgodnu prijateljicu sa napuhanim prsima. Ta žderala je dečke kao topli puding prstima, a imala je nekog dečka s drugog kraja grada, dobro isfuranog, zgodnog napuhanog smrada. Nabildano đubre kojem ništa baš ne fali i znao nas je pozdravit, al mi smo tajnu znali kako mala voli igrat, kako mala voli grgljat, kako mi smo bili akteri i nismo smjeli brbljat, jer pubertet je gadna stvar, tad je vruće ko u sauni. Jedinstvena prilika da dečki postanu majmuni. Filmove, porno, originale i sve kopije doživjeli smo sa njom kada mala malo popije. Taj agresivan pristup onako sve u jednom dahu, a mi smo se bili topili ko šećer u prahu, jer bilo joj je moralno zadovoljit nas oralno. Kaka grižnja savjest, tad je sve to bilo normalno, da drugi dan pozove njega u stan, upozna ga s obitelji, a da ju nimalo nije sram. A kad poljubi je on, od smijeha nastaje dar mar, jer tehnički nas je poljubio sve u onu stvar. I svi smo svjedočili kad u zagrlja je trčala sa smješkom na usnama, ona tiho ga je pitala: hej ljubavi, molim, volim te, ja tebe, al molim te, šta? Imaš vaku? A 2 godine kasnije ja sam upoznao nju, da je volila me jako samo zato što sam vu i zato što sam glup, što sam slijepac kao šišmiš. Malo nezgodno, ko da s nadignutom pišom piškiš, al nije više bilo malo desnica pa ljevica. Kaže nikom nije dala da bi dalje bila djevica. Slušaj srce, nije sapun da će se izlizat, možda jeste smiješno, ali nećeš mi to priznat. Strašno, nije htjela pričati o tome, a ja sam tužno šapnuo: imam kondome. I nisam bio tužan, zato pado je felacio. Serija A, Milan Inter, Juve, Roma, Lazio. Počeo sam sumnjati jer nešto je tu smrdilo, dalje branila je Jufko da ga brani Ante Nobilo. Čudio sam se kad je pratim doma u 11, koliko škvadre pozna, a tek joj je 17. I uvijek sam se pitao zašto nude joj svi žvaku, u školi i kafiću, u tramvaju ili vlaku. Prava šteta jer smo tako bili sladak par, ali danas se pitam koliko sam ih poljubio u onu stvar. U nesvijest me srušila, buras probola i ubila, sa smješkom na usnama kada tiho je pitala: hej ljubavi, molim, volim te, ja tebe, al molim te, šta? Imaš vaku? U nesvijest me srušila, buras probola i ubila, sa smješkom na usnama kada tiho je pitala: hej ljubavi, molim, volim te, ja tebe, al molim te, šta? Imaš vaku? Mrzim žvake. Ovo je ko ekstazi, sav sam se rastopio, nisam se drogirao, rakije sam popio. Pio pio, prava stara škola, love nismo imali, platili smo po pola, jer jedu gladne oči kada uhvati nas obijest. Čudili smo se koliko mesa odlazi u povijest. Znao sam da za vola nisam trebao sjest, proklizat kroz crveno i stupove pomest. Izgubio sam vozačku, nemojte reći djeci, pronaći otprilike za neki 6 mjeseci. Svi su drugi krivi, nekom ću razbit pičku, nekome ureko, ima me na piku. Upo sam u bankrot, zajebo sam spiku, tako pametan obratio sam se liku. Žena će me ubit, posudio sam Pinku, da platim račune malo njoj za šminku. Prolaze mjeseci, a kamata nikad dosta. Nisam li vam rekao da smo oboje bez posla? 0 bodova, nema ni minimalca. Posao sam izgubio jer sam razbio poslodavca. Kako vrati dugove, nemam stroj da štanca, al ajde, ni rat nije ubio Vukovarca. Štedit će se više, stisnut ćemo redove, jer nemam vremena za kukanja i bedove. Potrošio, zaradio, srušio, izgradio, uništio, spasio, zapalio, ugasio. Tako ti je nama, od koljenke do groba, jer krv nije voda. Sliko se i krio se, plako sam i smio se, narušavao odnose na leđima i mokrimo se. Tako ti je nama, od koljenke do groba, jer krv